lheueh baca Quran, i Mesjid Raya lheueh tes baca Quran, kon meuri lagée seusak nafah, ya. Kah? Lagée seusak nafah meuri bak neuduek. Lian tamong u dalam masjid, u dalam u likot nyang bak teumpat piôh-piôh nyan. Cit meuri nyan bak na foto duek ngon lôn meuri leumah, ayah kah? Dari masjid nyan woe u rumoh. Ayah neuwoe u rumoh lom, lôn jak u rumoh Ombus. Teungoh jieb-jieb ié kamoe dikheun lé Ombus. Tu, meunyoe lôn jak lôn hana mangat bak ayah. Tu woe laju bak rumoh ayah, mat bak jaroe, peuék lam moto ju. Nyoe dokto ka ipreh geuh nyan. Ha, ayah nyan jantong. Ha? Jantong ayah. Ha. Jadi, almarhum kan hana lagée keinginan Ombus nyan. Lagée nyan droe kan, disiplin, lagée nyan disiplin geuh ayah. Dari poh teungoh 11, poh 11 kamoe nyan, teungoh 2 baru ék moto jak keudeh. Ha, nyan peugah lé ayah bèk, riôh-riôh eunteuk bèk. Kai teubiet lam koran macam-macam kah? Ha, hana kamoe meusapat hana peugah nyan. Ha, sehingga ka timbul berita lagée nyan, hireuen cit hana teupeugah. Jadi, kon iracon. Kah? Hana, cit na riwayat sakét droe na, ya. Paru-paru na teupèh, meurôn peugah lé abang, bahasan, na meujan-jan, na meudarah, ya, teubiet darah. Cerita. Kon cit, karena ayah nyoe kon perokok. Perokok, meusambong puténg ayah merokok. Ha, kah? Jadi, bèk brok-brok dan lah. Ulôn treuk kan na keterangan bak dokto kah? Ha, na keterangan bak dokto, sebab beuh kematian nyan. Ilôn lagée nyan mantong brek-brek itu lam suasana nyoe, meutamah le desya brok dan keu gob. Ka tapeugah ayah iracon lé gob. Pane iracon? Cit na sakét ayah. Cuman sakét ayah nyoe hana mengeluh. Hana meuri sakét teuh taduek, ulôn teuh ka tamulai diskusi. Hah? Nyan hana teupeu lé ayah sakét, meunyoe ka na diskusi-diskusi nyan. Lagée nyan kiban tapeugah. Ha, nyang jelas, sepengetahuan lôn, kon iracon. Ha, memang na riwayat jantong nyang dudoe ka meutamah saboh teuk, yaitu asam lambung. Ha, lagée nyan,